Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita mancing sendiri di Lombung. Semoga dapat yang besar-besar. Amin. Dua ekor.
Bawa sangkut putus.
Karena waktunya mau maghrib bos, cukup dulu ah. Jangan lupa subscribe, like dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak boleh kah? Oke guys, ini saya itu dari ikan tuh. Nah ini ya tuh ikan daukon, tuh ikan kaukon. Oke ya tuh guys, aku tuh guys, kali aja. Oke, enggak.